Kacela kungkang tepuk tangan untuk malih pisan kita dané niki sareng sami. Aduh. Yang kong atur ngayah kacela kungkang nak gumi drama gong kéweh kena. Tumbén jani panggung cara alas. Nah, sing éngkén. Biasa aja. Ayo titiang niki nembé matur ngayah, titiang madan Mangda Pi Kumala Sari Warianingsih. Biasa dipanggil Gék Vanessa. Vanessa nyé, Vanessa 80 juta tuh. Cuma 8.000, Gék. Makanya niki tiang sharing ide, Gék. Sebenarnya tiang nak uga ngigel niki ring Art Center Calonarang niki dadak gini apel pang bikin pang boleh niki tiang atur ngayah niki. Adi ngeliung-ngeliung ada cicing keteka ni. Dini negak di samping tiangé ada né kelorahang tiang beli. Nanging suba abulan beli engsap teki. Yes. Rasa seperti ke langit padingalan, uduh beli sayang, napi beli tiangé. Wah, cumangku. Wah, wah. Santai, santai, santai. Oné, takut. Adik-adik, dimohon tenang. Niki jelema. Nak sampun mapaksin. Niki jelema tiang kulit. Halo. Apa jadi? Halo. Ayo, hibur, ayo. Nah, hibur. Yuk, hibur di. Iki wong saking Bangli nggih. Jadi pasang mengko si Bang Wedan itu Mas. Ini. Kéngkén. Kéngkén kok wani sekitar nek kok gila rasa pedih terus. Iya, ini tidak merah, merah. Tepuk nggih. Saya kuat keras. Ah, nggak boleh. Batu nggih. Ih, nggak boleh, jero mangku toto nak maraga suci, ngai-ngai, nggih. Majeng ring semeton sareng sinamian. Eh, Ren. Ren! Wih, magending parah. Uak maling tahu. Nah, lu, Ji, cang omong deh. Buka arwan munyi pales gitu maksud magending. Eh, Nyoman. Kéné, Man. Sekarang uduk sekogol. Bukulin 20 hari ini modal Progino. Ci ngerti nah, Ki. Nggih. Nah, orang sanggar ngayahné berubah ke kegongan berjani. Woi. Sing gelah kan dini jek terus. Apa lagi? Eh, absenter pinuh. Pinuh menawi pipis absenter sing. Sekogong semangat maman ki kawan ki. Apa? Gerang. Semang gerang. Tungai lu. Gerang. Gerang. Eh, sanyo. Sanyo lu gerang. Ah. Sing ada kasih begerang apa jak jero ketut. Weh. Pikul kurenan ci itu. Nah, kangguang kurenan jangan pikul banding ci kapet kurenan. Apa kapet tuh? Coba pikulnya kapet tuh. Hah? Angkut banget. Ija beda kapet. Ay, oh, makan semangat cai, semangat gerang. Gerang. Tungai itu gerang. Gerang, gerang. Sanyo gerang. Yén ci makan 600 sembang apa makananné? Sané kambing. Tungai itu. Bé guling. Sanyo. Bé cicing. Udang kok ci ngaba bé cicing bé kambing. Ah, maksudnya? Mento makanan bé kambing bé cicing. Udang kok ci ngaba kambing ngaba cicing. Coba ci kena yén cicing sama ukuran gor-gor bungutin. Lemah-lemah ci. Men bisa pingsan sama kuluk. Yén bé kambing, Inggih. Saté satu porsi, dua porsi, tiga porsi. Oh. Ukuran jelema brengsek. Yén satu porsi? Satu porsi dasar tusuk. Dua porsi? 20 tusuk. Béh, sombong ci ngomong. Inggih. Ci mara makan 10 tusuk, 20 tusuk. Oh. Yén cang sembang apa makananné? Gerang. Tungai itu? Gerang. Sanyo? Gerang. Udang kok cang sama gerang. Maksudnya? Ci mara ngatén sama cang ukuran sama sing sombong. Ah, lemah brengsek ci. Eh, gerang lagi gede-gede, cang kambing nang sama gerang. Ci lemah sakit gede. Mau coba kuluk sama gor-gor bungut deh. Sanyo deh pas liwat ci ngomong. Eh, biar makanan cang rendah, cang lah tujuan hidup, cang lah cita-cita. Wah, ci wadang lah cita-cita, cang cita-cita, menyanyi dangdut itu demen, cang, cang. Atau penyanyi itu. Oh, jegeg, jegeg tuh. Perlu lah cita-cita tinggi, gantungkanlah cita-citamu setinggi langit. Bila kamu jatuh, kamu akan jatuh di antara bintang-bintang. Woi, wayah maksudnya. Cita-citanya teman ci? Apa cita-citanya? Dokter. Coba pikir nak ama gerang cita-cita dadi dokter, aduh nak kubu. Banyak semangat itu perlu lah cita-cita tinggi. Oh, ini dokter. Hah? Ijo gunung dokter. Lung dokter itu bang ci. Engin. Mara meriksa 100 tali. Mat. Koné dadi dokter coba pipis ke matur nih, ngalah bangko bisa koné. Pejelas tuh. Periksa 100 tali. Periksa 100 tali. Nyuntik 100 tali. Kata. Resep bengkorplah. Resep 350. 350 penghasilan dokter satu pasien. Satu pasien. Wow. Yén ci makan poyah-poyah sate kambing bé cicing. Inggih. Peringatan cita-cita ci dadi bingkil. Ada apa? Bingkil. Ada bingkil? Hal. Jelek bingkil. Ijo long bingkil. Wah, sombong ci, cang jadi pemungkah. Eh, bingkil tawang ci. Engkén bingkil. Jadi bingkil. Oh. Buka bingkil. Ada nak mau pasang ban sepeda bedah. Pak, niki ban sepeda jangan bedah. Mriki Pak Gus, bening ci, bedoktok ci, ban teber ci, kletok, kletok, kletok. Yang mati listriknya bungut ci, bungut. Dia bungut dewa oli, menyi. Bedakan kuda niki, Pak, 5 tali, Gus, ijo long bingkil lé. Oh, jelek bingkil lu, Ci. Ah. Sombong, Ci. Engkén. Dadi cang matakon, Ci. Besik cang matakon bangke nasi. Engkén matakon. Kén saktian bingkil ajak ke dokter. Jelas saktian dokter. Bagi cai. Halo. Yén bagi cang bingkil ané paling sakti. Engkén. Sing sombong. Yén ada ngabuk. Motor mati, cang idang idup, yén ada ngabuk. Nak mati, cuma ci anidan, ci idup, Bang. Pikir. Yén ada ngabuk, yén ada nak mati, bangun dokter ngubanin, idang ci idup, Bang. Yén cang ada ngabuk, ngabuk sepeda motor mati, idang mencang idup, Bang. Tuh, adik, yén nak mati, adik ke dokter, apa ke tanam naik ke semua? Nggak ngubah, adik. Icing ngubah, adik, ada aneh. Namenin. Iya, nak mati mesti ngabuk dong, ngabuk ke semane, mesti sepéda motor. Badanné kemu apa cengkeng? Yén nak gelem, nak sakit, mara dokter, yén apa mati, tanam ke semua. Mabukti jangan nak ngemaang sepéda motor mati, ngidang macang idup, nak kalah dokter. Oh, duweg, Ci. Duweg, nak mula duweg, duweg, adi, yuk, lawang. Eh, ampun, ampun, ampun. Wani, rusak, mati, mati, kurang. Guru, titiang bocah, pecanan, pengkutan. Eh, Gusti Gedé Lon, anak Bapa Déwa. Kéngkén to tujon Déwa bani mai ngusak ngasih sétra Ganda Mayu. Mengkéné amak to menadi prapati. Mula kéné tingkah pepatih di Puri Kesiman. Wani, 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 wani. Lu mau Google kamera nih. Bani Déwa tekén. Iring-iring liang berdua itu. Ribuan sing mananda Bhagawan tu. Aku terus. Eh, I Déwa dadi pepatih di Kesiman. Sing nglajah. Sukuné I Déwa dadi pepatih, nglajah malu nah. Ribuan sing mananda Bhagawan taning puri. Koné di Puri Kesiman ada Bhagawan. Pang I Déwa tatas, apa né madan sedahwa? Terus. Lugayang Ratu, ampurang titiang panjak duit ampun, ampun. Aksi sembah pangubaktin titiang Ratu. Waduh, kebenaran. Napi malih titiang purun ring linggih Ratu kadi mangkin. Riantuk kamomohan titiangé dados manusa, dot manah titiang ngrereh genah sané becik dados tenuning ring parindikan. Ampura titiang Ratu. Déwa, Gusti Marinda. Ayo, kita sesekan ring. Yang, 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 Batari Durga Pawai Pemuda. Aduh. Thank you.